días. Una vez más, me da mucho gusto saludarlos por este medio. ¿Listos? Vamos a comenzar nuestra clase y el día de hoy, ¿qué creen? Vamos a volver a aprender una letra nueva. Esta letra se llama W y les voy a mostrar la tarjeta. Esta es la letra de la W y aquí tenemos un dibujo que se llama, este es un alimento y se llaman waffles, y waffle comienza con esta letra. Vamos a poner esta letra en esta parte. La W tiene un sonido que dice así. Así suena la W. Vamos a repetirlo nuevamente. Ahora, aquí vamos a encontrar otros dibujos que comienzan con esta letra. Aquí en esta otra tarjeta volvemos a encontrar de nuevo la W mayúscula y la W minúscula. Aquí tenemos algo que sus papás usan que se llama Wi-Fi y que viene en su celular. Y de nuevo volvemos a encontrar un waffle. Este niño se llama Wilson y Wilson comienza con la W que está en color rojo. Este otro niño se llama Walter. Walter también comienza con la W y está en color rojo. Y aquí abajo tenemos a una niña. Esta niña se llama Wendy y Wendy también comienza con la W. Con la W casi no encontramos palabras en español, más bien lo utilizamos en la clase de inglés. Ahora, vamos a ver cómo vamos a combinar la W con las vocales leyendo esta escalera de aquí. ¿Listos? Wa, we, wi, wo, wu. Wu, wo, wi, we, wa. ¿Ok? Ya leímos esta escalera. Ahora vamos a trazarla en el pizarrón. Vamos a ver el trazo de ella. Síganme. Vamos a dibujar una V. Ya trabajamos con la V un día antes. Ahora vamos a trabajar con la W y vamos a ver que vamos a dibujar una letra V y voy a volver a dibujar otra V pegadita aquí a un ladito para formar la W mayúscula. Ahora vamos a formar la W minúscula. Vamos a formarla dibujando dos V pegaditas y aquí formamos la W minúscula. Ya que trabajamos, ya vimos cómo se traza la W. En el libro de Ahora Escribo en ABC, ahí vas a buscar también para que trabajes con ella. Aparte de trabajar con la W mayúscula y minúscula, en la escalera tenemos una combinación donde dice web. Y eso es lo que vas a trabajar en tu libro. Y esa fue la clase, niños. Me dio gusto saludarlos de nuevo. Cuídense mucho y los extraño. Bye.